Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ di nɛn kɔn kɛ ti la thurni ti̱ti̱, ɛnɔ, ti kɔn kɛ thurni di ce̱tkɛ thurni mɛ mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac, ɛnɔ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ nhiam, mi bi kɔn ɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, bɛ la nɛmɛni, mi bi kɔn nɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam, banɛ ruac, ɛnɔ, kɛ kui̱ nɛmɛ kä. Nɛmɛ, ɛ buɔ̱n ki̱ni. Nɛmɛni, ɛ buɔ̱n buɔkni. Nɛmɛ, a dee kɔn cɔl ɣöö jɛn, ɛ buɔ̱n bieyni, kiɛ bieyni a lath gua̱a̱th kɛl. Nɛmɛni, dee kɔn lar ɣöö jɛn, ɛ buɔ̱n yiëëni la̱t. Nɛmɛ, dee kɔn cɔl ɣöö ɛ buɔ̱n ka̱ni. Nɛmɛ, ɛ buɔ̱n kuɛli. Banɛ nyɔk gua̱a̱th mi go̱o̱rä jɛn ɣöö bi yɛn kula familiar, okay? Kɛ ɣöö bi kɔn ta̱a̱ dääkdiɛn banɛ kula ŋa̱c, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni, mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ a bunch of keys. A bunch of keys, luɔt ni ɣöö di, kɛn kɛ ki̱n ca lath gua̱a̱th kɛl, cɔalkɛ kɛ di, cɔalkɛ kɛ a bunch of keys. Mi dɔ̱diɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ buɔ̱ŋni cɔalkɛ kɛ a stack of books. Cɔalkɛ kɛ buɔ̱n buɔ̱ŋni nɛm, stacks of books. Kɛ buɔ̱ŋni ti ca lathni, ti ca lath gua̱a̱th kɛl, la buɔ̱ŋni ti ŋuan, ti ca lath gua̱a̱th kɛl ba cɔl ɣöö di, a stack of books. Ti kɔn, kɛ nɛmɛ, la buɔ̱n bieyni nɛmɛni, nɛmɛ buɔ̱n bieyni, dee kɔn cɔl buɔ̱n bieyni. Cɔalɛ a pile of clothes. A pile of clothes. Ala bieyni ya duɔl gua̱a̱th kɛl, bieyni ti ŋuan ba cɔl di, ba cɔl a pile of clothes. Kiɛ buɔ̱n bieyni. Ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ, ti̱ti̱ni kɛ yiëthni, cɔalkɛ a set of tools. A set of tools. Mi luni ŋu, buɔ̱n yiëthni. Buɔ̱n yiëthni la̱t. Ti̱ti̱ni kɛn ti la ŋuani a lony kɛ kɛ. Television ni, radio ni, telephone ni, you know, computer ni, ɛn duɔ̱ɔ̱r. Ti̱ti̱ cɔalkɛ a set of tools. Mi diɛn gua̱a̱th ɛn bi kɔn nyɔk mi nɛn kɔn bɛ la kɛn ti̱ti̱, ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ kuɛli, cɔalkɛ kɛ a cluster of stars. A cluster of stars, cɔalkɛ kɛ di, buɔ̱n kuɛli, buɔ̱n kuɛli, a clusters of stars, buɔ̱n kuɛli. Ɛnɔnɔ. Mi dɔ̱diɛn mɛ bi kɔn nɛn nɛmɛni, nɛmɛ, mi ki kɔn gua̱a̱th cɔalɛ di, cɔalɛ a deck of cards. A deck of cards, cɔalɛ buɔ̱n ka̱ni, buɔ̱n ka̱ni. You know. Banɛ nyɔk mi dɔ̱ŋ ba ran nyɔk muc kɔn ran kɔ bi kɔn kul ŋa̱c ɛn ɛŋu mi lot kɛnɛ. You know. Gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni, nɛmɛ cɔalɛ a bunch of keys. Bunch of keys, luɔt kɛn ŋu, luɔt kɛn nɛmɛ. Bunch of keys. Luɔt ni ki̱ni, kiɛ buɔ̱n ki̱ni. Mi dɔ̱diɛn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɔalɛ a stack of books. A stacks of books. Kɛn a luɔt kɛn ɣöö buɔ̱ŋni ti ŋuan ti ca lath gua̱a̱th kɛl. Mi tëë buɔ̱ŋ ya lath gua̱a̱th kɛl ba cɔl di a stack of books. Buɔ̱n buɔ̱ŋni mi ca lath gua̱a̱th kɛl. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ mi bi kɔn nyɔk mi nɛn kɔn ɛmɛ, bɛ la mi ca lɛli a pile of clothes. A pile of clothes. Nyuɔ̱th kɛn ni bieyni ti̱ti̱ ti ca lath gua̱a̱th kɛl ti ca lath gua̱a̱th kɛl. Mi ca bieyni ca kɛ diɛr gua̱a̱th kɛl kiɛ ci kɛ lath gua̱a̱th kɛl ɛŋuan, ba kɛ cɔl ɣöö di pile of clothes. A pile of clothes. Bieyni ti ca lath gua̱a̱th kɛl. Ala bieyni ti ŋuan. A pile of clothes. Mi diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la nɛmɛ. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ a set of tools. A set of tools. Ti̱ti̱ni luɔt kɛn ni yiëëthni. Yiëëthni ti̱ti̱ ɛ kɛn kɔn la luɔ̱ny kɛ ŋuani. Cɔalkɛ kɛ di a set of tools. Yiëëthni tin kɔn tin luɔ̱ny kɛ ŋuak. Nɛmɛ ɛ kɛl, a set of tools. La buɔ̱n yiëëthni ti la luɔ̱ny kɛ ŋuani. Bi ŋa̱c inɔnɔ. Mɛn diɛn banɛ nyɔk kɛ min go̱o̱r kɔn dee kɔn ŋa̱c nɛmɛ. Cɔalɛ a cluster of stars. A clusters of stars. Ti̱ti̱ cɔalkɛ kɛ kuɛli ti ŋuan. Ti kɔn kɛ kuɛli la kɔn ka nɛn cɛ kuɛli yot, ala kuɛli la dɔ̱diɛn leth gua̱a̱th kɛl, cɔalkɛ kɛ a cluster of stars. Alo cɛ rɛ mi ɛ buɔ̱n kuɛli, ro̱o̱l nhial kiɛ nhial kɛ wäär mi ci guic nhial bi nɛn ɛn ɛmɔ cɔalkɛ kɛ di a cluster of stars. Mɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la nɛmɛ a deck of card. A deck of card luɔt kɛn ni kɛn ka̱n ti̱ti̱. Ka̱n ti̱ti̱ ni, kɛn ka̱n la ŋa̱r kɛ na kɛ game ni cɔalkɛ kɛ cards kä ti̱ti̱. Duundɛ mi cakɛ lath gua̱a̱th kɛl ɛ la ti ŋuan bakɛ cɔl i̱di a deck of cards. deck of card. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan deri jɛ ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ. Please go̱r nɔ bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn bia tekɛ mal. Cu jɛ pär wec nɔ bi channel bi jɛ support bi subscribe. Bia te mal.